lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini ADC, chini BJP sorkarno chwng selengo. Selengo, selengo. Chini ADC, chini BJP sorkarno chwng selengo. Selengo, selengo. Mangrai kamio je illegal wng tongmani bono chwng ma rosanoi. Ma rosanoi, ma rosanoi. Mangrai kamio je illegal wng tongmani bono ma rosanoi. Ma rosanoi, ma rosanoi. Age choba chole noi. Chole noi, chole noi. Age choba chole noi. Chole noi, chole noi. Age choba chole noi. Chole noi, chole noi. BJP sorkar hai hai. Hai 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 hai. BJP sorkar hai hai. Hai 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 hai. BJP sorkar husiar. Husiar, husiar. BJP sorkar husiar. Husiar, husiar. BJP sorkar husiar. Husiar, husiar. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra long live. Long live, long live. Tipra long live. Long live, long live. Mangrai kamio je dumping station khaimani ma rosanoi. Mangrai kamio dumping station khaimani ma rosanoi. Age choba chole noi. Age choba. Bubagra long live. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagrano chwng khulummo. Jati khe bo Mokrai kami sar factory khai wngmano bondo ma khainai. Jati khe sar factory khai wngmano bondo ma khainai. Kami o jati khe sar factory khai wngmano ma mwthangnai. BJP IPFT khasi de. BJP IPFT khasi de. BJP IPFT khasi de. Tipra Motha phaila ha. Thansa mari phaila ha. Thansa mari phaila ha. Kumthai bara ayuk lokthung. Kumthai bara ayuk lokthung. Chalai bulok sanai ayuk lokthung. BJP IPFT husiar. BJP IPFT husiar. BJP IPFT husiar. Tipra Motha phaila ha. Tipra Motha phaila ha. Thansa mari phaila ha. BJP IPFT khasi de. BJP IPFT khasi de. Chwng tabuk le phaila ha. BJP IPFT khasi de. Mokrai kami sar factory khai wngmano dati dati ma mwthanai. Mokrai kami sar factory khai wngmano dati dati bondo ma khainai. Mokrai kami sar factory khai wngmano dati dati ma mwthanai. Hakhe chwngno sojjo khainai. Nwng fertilizer pha khaithwng, jepha khaithwng ta. Tesa neutral ground no nini oro area kwbangma tong le, Omorpur o ba. O je khe bono oro para 500 jona, 500 poribar resident. Bono si, oro si dumping ground tongo. Chwng hai waisa laiyani bwswk kosto wngkha. Oro si dumping ground. Plus oro niyo belai chaya. Je chwng omono puila introduce khlaimani chini president, Tipra Motha, chini block ni president, yang district ni vice president, Anand Kumar Jamatia, chini vice president, block committee, Mister Govinda Kishore Jamatia, yang khe YTF ni working president, Killa block, yang khe center ni vice president, Shiva Jamatia, yang khe Krishna Saran Jamatia, secretary, block committee, yang khe chini TWF ni president, ang khe bwlai convener. Hingke chini main hingke all over Tripura at 12 o'clock wngna tongmani. Very unfortunate. Bui se sini time finish. Haiphano nono hambai ma rwo, somoi rwmani. Within even short span of time o phano, within short time of information phano, chwngno jora rwmani bagwi. Abo, as a whole, ani kami wngkha first ADC area o je jaga o acquire khaiyani khe NOC ADC ni yakni nawa. Or village committee ni concern phano ADC ni nangya. Jodi nirok ADC no bak la hingkhe, o village ni borok to ma gose nang je. Buji hake gose hake se hai construction chengna. That means chwng khe chwngno to education bo bari rwliya. Haini bagwi chwng khe hai je khe phano borok hotwi mangnai jat hai ta. Aige hai police no khe kiri khalaima hai tak tongliya le. Tani social media jorao. 21st century o si. Je nok tangjak ta ang bo sai bo tong photo buri phaidi ang phano khairikha le. Jodi no problem tong hwnkhe photo twi phaidi ano rw. Acha, tei kaisa ani sumung tongma si. Tabuk chini je Udaipur, just Udaipur Killa hapmani je chini main road, rasta ekdom swnajakya. Oroi poroi nang tongo rasta hamya ma. Boni bai kuno chini block theke step nahajak. Acha. Ego PWD rok bo ano tini chithi risa rok ka ang rimani ta. Acha, tei kaisa ani sumung tongma si. Tabuk chini je Udaipur, just Udaipur Killa hapmani je chini main road, rasta ekdom swnajakya. Oroi poroi nang tongo rasta hamya ma. Boni bai kuno chini block theke step nahajak. Acha. Ego PWD rok bo ano tini chithi risa rok ka ang rimani ta. Step nahajak sabo. Executive DM bo rijak, executive no. Abo rijak. Hingke SDO bo executive no rojak. O lamani boni. Bar bar se tira daily se swi tongo chithi. Ang si rohorkha, borok reply rikha, choli tongkhe do bo PWD road ya NBCC. Aborok no romnani khub tough. Borok bo cover khlai tong, koto kichu khlai. Ang kisa somoi rimaliya do. Ani wngwi sudu Killa bagmaya sara Tripura kwrwngwi no chwng tini chini Killa hai khe bai chini omo SP, SDM tei chini thana bo haio chwng sara Tripura o deputation chwng tini rogo. Chwng bo haino omo hai khe no chwng tini Killa bagma Tipra Mothani wngwi chwng tini oro Killa RD block o chwng deputation rokha. Deputation rogani omo hai chwng jotono sai mankha, social media rogo sai mankha, chini Omorpur, aro jaga, chini Mokorai, Mokorai para o manwi thaiya khibijaknai hwnwi kaisa sorkar o haphang ni wngwi kaisa borok swnai tongmani, oro Mokorai para o chini Bukung Barani para o chwng bono no purapuri oppose khaiwi omo hai manwi thaiya khibijaknai no chwng bono no tei gosai na maya. Chini borok elaka o chwng gosai na maya, jaga tei kwbangma tongo, phiya chwng omo hai chini borok ni jaga o omo hai tongchung muna thaiya, ono chwng khibi roya, oro jaga chwng kuno motei boni bagwi jaga thai roya, hai hwnwi no chwng chini protibad akare chini kha tongmani hai hwnwi no chwng bini oro phaiwi bwlai rokha, ar o bwlai rok bo chini loge tongo, chini party ni, chini Tipra Motha ni convener, tei bo chini district ni Vice President Alu Kumar Sir, chini YTF Vice President chini Shiva Sir, tei chini Killa Block Working President, chini YTF ni Subhasra, tei bo chini TWF Killa Block Committee ni President Asan Rejang, tei bo chini Vice President Gobindo, omo hai kheno chini tei bo tongo chini Party Secretary Krishna Sadon kha, tei bo chini kwbangma borok chini 18ta VC ni chwng tini kuthumjak, prai 500 ni upor chwng kuthumjak, kuthumani bisingtwi no chwng oro jaga o ektai no kok salaijak, ektai no chwng sanai jotono no chwng omono kuno motei no omo chini Mokorai kami haio manwi thangya khibiwani no chwng jaga thailaiya, jodi kubui sasano jodi sorkar rok yakaya hwnkhe chwng bwswk bai paiya, chwng teibo kwrak khaiwi chwng protibad khainai, teibo chini choba cholenai, teibo chini choba kotor khe khainai, hai hwnwi no chwng jotono message khainai, sara Tripura no message rwnai, omo chini, chwng sahornai jotono Tripura haste haphang no sanai, immediate omono mwthaknani wngya thung, mwthakya khe chini choba teibo kotor khe cholenai, hai hwnwi. Chini social media ba je media tongnai rokno, tei bo chini block committee, central committee no, Human Rights Central Committee dagima bai chini sara Tripura o je chini borok area block ba SDM thana o chwng chini kaisa point demand no twiwi all Tripura at 12 o'clock, 12ta jora o chwng deputation rwna tongmani, abo chwng Killa block o kisu borokni official ni bepar tei chwng jora manliya ni bagwi chwng 3ta o jora nakha. Chini main one point khe no demand. Chini borok area o twmani chwng dumping ground le chwng le mane garbage de wngna chini borok hai se proshno khe. Chini borok khe chwng garbage de. Chini area o khe mane khibijaknai environment friendly wngnani bakha tongmani. Environment no bele damage se khaisinai. Chini borok area o je haya kotor no se khibi khaisinai. Chini area o hwnkhe college khulok phaiya, hospital kaham khulok phaiya, school kaham khulok phaiya. Sudu dumping ground khaiyani bono se naituk tongdi. Hwnkhe ba tini oro kaisa khaikha, tei ni tei kaisa jaga o town ni no khibi phaipi wngnai, tei Udaipur no Killa o khibi phaipi wngnai, tei se hakhe hoinai je. Soiyani bagwi chini Bubagrani netrite, chini Tipra Motha, chini Killa o bo chwng BDO ni thani, chini deputation, chwng memorandum rokha. One point charter je chini borok area o ba Mokorai o tabok je khai tongmani, o dumping ground no jekhe phano ma khaiya, khaila hwnkhe chwng teibo choba kotor khainai. Chini borok area o chwng naio IIT, IIM, medical college, degree college, teibo professional college rok khaidi. Chwng dumping ground nangya. Chini chwng environment protection khaio. Haini bagwi ang koijago social media ni madhyome bwskang salo bo chini borok rokni hamkraini bagwi sabka saath sabka bikas ni o government o. Ani area o hwnkhe dumping ground khainai, boni area o khe college rok nai. Chwng hakhe sojjo khaiya, haini bagwi chwng bwskang salo jodi si o sorkar Mokorai kami o dumping station khainai hwnkhe chwng achugwi tongya. Bubagrani netrite sara Tripura o no omo hai andolon teibo kotor cholenai chwng achukya hinwi chwng sakha, o address bo pura Chief Minister. Aswk no hambai.